Mayap a yabak pu. Pagmulan taya pu ngeni, ing mumunang, pagmulan taya pu ing triduo tamung parangal king Birhen Maria ning Guadalupe. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. Kas ning asbu ku, suwala ku ing makayabung puri mu. Pamanisi. Itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king mumunang aldo. Ding amanu ning kekang Santa Maria ning Guadalupe, a pisyag na king Indiano a Juan Diego, king bunduk-bundukan ning Tepayac, kanitang 9 ning Disyembre, 1531. Kaluguran kung anak, a tutu kung pakamalan. Baluan mung aku ing Birhen Maria, Indu ning tune Dios, talapamie at talaantabe ning bie. Miglalang king sablang bage, Ginu ning banua at yatu, at atyu karing sablang lugal. Pagnasan ke ing metung a templung mitalakad keti. A nung nu ku abulalag ing lunus ku't pamakidamayan karing tau keti, at para karing sablang manyawad king saup ku. Deting kekang amanu, o banal kung Indu, kakapman de ing pusu ku king lugud at kapasalamatan, kambe ning mibayung kasalpantayanan at kapanaligan. Uling makatagulaling la naman kaku, uli niti, lalapit ku keka, makapihung akamtan ku ing kekang pamamilatan, ing grasyang apakyabutan kung mibie-bie, agpang king turu nang Jesus, ing dibinu mung Anak, a pagnasan kung luguran king mabilug kung pusu. Tune kang mekirake king sablang pamailasa a tinggap ning Talapagligtas ku para kanaku. Inya keka ku naman, at ika ing malugud kung Indu. E mu ku paimburisan keti king karinan ning lua. Ipanigapu ku keka, malunus ka kanaku, king kakung kalukan at pamangailangan. Baligdan mu ku king kakung kabalisan at kaligaligan. Saupan mu ku't pamatulan king sabla kung kapansanan at kalungkutan. Amen. Amen. King katahimikan, sambitlan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning Birhen Maria ning Guadalupe. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Litanya king Nuan a Birhen Maria. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a mengabus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung king pangaDios, pakaluluan mu kami. Santa Maria ning Guadalupe, panalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakapakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, O Ginu. Ipanalangin mu kami, O banal a Indu ning Dios, ba kaming mangaintulid numabang karing pangaku nang Kristo. Panalangin. Ginung Dios, pigkalam mu king balayan mu ing tula ning manatilang kabulasan ning kaisipan at katawan. Kambe ring panalangin ning Nuan a Birhen Maria a sumaup kekami, tairan mu kami ibat karing lungkut niting bie, painturu king alang anggang ligaya king bie, king bie paintungul. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla. at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mrs. Mary Ann Ranema and family. Sponsor king Triduo king Our Lady of Guadalupe, Bienvenido and Patrocinio Bumanlag, Patrick Figueroa. Wedding anniversary, Thanksgiving, Tarakin and Remedios Basa. Ordained anniversary, Father Rolando Lopez, Father Dino Albert Pineda, Father Paul Velasco. Special intention, Alexander Serrano, Joe and Rose Tolentino and family, Angelica Mercado, Wilhelmina Patawaran. Birthday Thanksgiving da di Father Alfred David, Father Ernesto David, Father John Florent Cortez, Lol Rosano, Abel Catu, Ligaya Catu, Dante de Ramos. Healing, Lina Bonus, Bel Trinidad, at Mario Supan. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior and Junior, Erlinda, Jose, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Father Jason, Leonor, Milagros, Gloria, Mardi, 40 days, at Adel. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Panayan taya ing Ginu, ing aldo na malapit na. Panayan taya ing Ginu, pusu tamu isadya na la. Panayan taya ing King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. At ibalik tamu keng Violet, meri la ring kekatang piyesta, ne. Nya ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ika ing Ginu, ing kekaming Dios, a tatalan king gamat ming munan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ika ing mitubud karing maulang talapatutu, a talataid king kekang balayan, papunta king kaligtasan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ika ing mamantabe kekami papunta king kapayapan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ipagkalub mu kekami ing tula ning kekang lugud, ban asadya mi ing dalan nang Kristong Ginu mi. Saupan mu ke sanang sumuyu keka at king metung at metung. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Aku ing Ginung kekang Dios, pasiknangan da ka, at keka kakung sabian, e ka tatakut, saupan da ka. Ing Ginu sasabian na, Israel, agyang malati ka ampong mayna, e ka sana tatakut, saupan da ka. Aku ing banal a Dios ning Israel, ing magligtas keka. Gawan da kang anti ing metung a pidadaran, metung a bayu at mataram a kasangkapan. Daran mu la ring bunduk at keka lang lasawan, at gawan mong alikabuk ding sablang bunduk-bundukan. Keka lang yatsa king matas, isulapo na ning hangin, at isalbag na la ning alisus. Kanita ika tumula ka, uling aku ing kekang Dios, aku ing kekang purian, ing banal a Dios ning Israel. Potang ding memalen ku king pamangailangan da manintun lang danum, at potang langi la king kawa ring karelang akmulan. Kanita, aku ing Ginu, pakibatan ku ing karelang dalung. Aku ing Dios ning Israel, kapilan man e ku la gulutan. Gawa kung dakal a ilug a mamagus busal da ring mangalanging bunduk-bundukan, at sibul a magus karing kapatagan. Palto kung dakal a danum king disyerto at batis king mangalanging gabun. Patubuan ku la king disyerto ring dutung a sedro, akasya, mirto, at olivo. King malanging gabun, kakewan kaku lang palto, kakewan da ring dutung a sipre, ampon pinu, at dutung a hunipero. Akit da iti ring tau, at abalu ra king aku, ing Ginu, ing kaniti pepasari. Akua rang aintindian king ing banal nang Dios ning Israel, ya ing mekapalyari kaniti ngan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at ing lugud na e kukupas. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at ing lugud na e kukupas. Ibulalag ku ing kekang kamalan, o kakung Dios at Ari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at ing lugud na e kukupas. Ding sablang lelangan mu pupurian da ka, o Ginu, at ding memalen mu pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at ing lugud na e kukupas. Ipamalita ra ring sabla ing mayupaya mung dapat, at ing maligaya nang kamalan ning kekang kayarian. Ing pamag-ari mu alang kapupusan, ari ka kapilan man. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at ing lugud na e kukupas. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Mekakeni, Ginu, idala mu kekami ing kekang kapayapan. Bustan mung magsaya kami arapan mu, kambe ning metung a pusung ganap. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, nganang migsalitang Jesus, sasabian ku kekayu, karing sablang linto keti king yatu, ala pang linto marangal kesa kang Juan. Makanyan man ing pekamababang tau king kayarian ning banua, maigit ya karangal kesa kang Juan. Manibat na kanitang menaral ya i Juan a maminyag angga na ngeni, ing kayarian ning banua e re patagutan ding taung marok a lub at sasansaman deng sapilitan. Uling ding sablang propeta at ing kautusan, angga na king panaun nang Juan, memagsalita la ngan tungkul king kayarian ning banua. Nung buri yu lang paniwalan, i Juan ya ing Elias a mipangakung datang. Nung atin kayung pakiramdam, makiramdam kayu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Among. Meron pala tayong image, pero hindi po Guadalupe ang pista ngayon, no? Actually, yung piyesta ngayon ay missionary. Pero wala dito sa ating mga liturgical book yung pista ni Juan Diego, San Juan Diego. So, siya po yung visionary, ang nakasaksi dito sa milagro nitong tela ng larawan ng Our Lady of Guadalupe dun sa Mexico. So anyway, pinagninilayan ko po ang buhay ni Juan Bautista. Nung panahon niya, kasi nauna siya sa Panginoong Jesucristo, sino kayang tinutularan niya? Sino kayang naging gabay niya sa kanyang buhay? Sinong pinarisan niya gayong wala pang Panginoong Jesucristo? Alam niyo po, sa amin, sa nagba-basketball, no? Normally, meron kaming ina-idolize. Kung sinong sumisikat na manlalaro, sila ang aming parang ginagaya. Kaya nung panahon po ni Michael Jordan, ang estilo ni Michael Jordan ang ginagaya. Lalo na yung mga panahon na, yung mga bata nung panahon ni Michael Jordan. Ngayon siguro maraming gumagaya kay Steph Curry dahil shoot na siya ng shoot. At ganun din siguro, no? Tayong mga tao, sa bawat buhay, yugto ng buhay ng isang tao, namimili siya ng mga tutularan at gagayahin. Mga ina-idolize. At naniniwala ako, ultimo itong mga characters ito sa ating Bible, itong mga propeta, meron din silang paparisan kasi paano nila hubugin ang kanilang sarili na walang modelo? Sino kaya naging modelo ni Juan Bautista sa kanyang buhay bilang propeta? Ang tatay ba niyang si Zacarias? Si Elizabeth ba na kanyang nanay? Binasa ba niya yung mga buhay ng mga propeta, ni sa Isaiah, Jeremias, na nauna sa kanya? Kaya, alam niyo po, sa akin, parang ang hirap yatang mabuhay bago ang Panginoong Jesucristo. Kasi walang konkretong parang kinakatawan ng buong salita ng Diyos. Kaya dito sa ating ebanghelyo, nabanggit ng Panginoon yung pagpapadakila niya kay Juan Bautista. No? Walang ipinanganak na mas dakila, sabi niya, kaysa kay Juan Bautista. Pero yung pinakamababa sa kaharian ng Diyos, mas humihigit, mas lumalamang kay Juan Bautista. At ang tinutukoy niya, mga alagad niya, yung mga mababa, at lahat ng mga sunod sa kanya thereafter, at kabilang na tayo. Mas humigit tayo at nakakalamang kay Juan Bautista. Bakit? Kasi meron na tayong Jesus. Si Juan Bautista, hindi niya ganap na nasaksihan ang buhay ng Panginoon. Hindi niya nasaksihan ang kanyang paghihirap, kamatayan, at siyempre ang nakakapangilabot na muli niyang pagkabuhay. Pero ang mga alagad niya, ang pinakamababa sa kaharian ng Diyos. At tayo, alam na natin ang kabuuan ng istorya ng buhay ng Panginoon. Siya'y pinatay, pinako sa krus, pero siya'y muling nabuhay at nabubuhay magpakailanman, ang ilaw ng mundo. Kaya dito po, kabilang tayo sa mga pinakamababa sa kaharian ng Diyos. At tayo rin ang tinutukoy ng Panginoon, mas nakakalamang tayo. Kasi meron na tayong mas paparisan, gagayahin, tutularan, susundin, na hindi na lang ideya, hindi na lang teorya, kundi isang tao na nabuhay tulad ng isa sa atin, ang Panginoong Jesucristo. Amen. Magsitayo na po tayong lahat at tayo manalangin, tayong mga mapapalad na hinaya ng Panginoon na makasaksi sa kanyang buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan." Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para king maglakbe balayan, para king Santo Papa, ring kekatang obispo, pari, relihiyosa, at magpari, at sablang magobra para king panyatang ning kayarian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para karing sablang bansa, Mitipun la sana king kayarian ning kapayapan at hustisya nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para king kasnawan da ring kalulu, tula ring ating kapanandaman, at kaligtasan ding malulupig. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Para kekata ngan, liputad ding tula at lungkut ning bie, parati ta sanang paimbutan ing panyatang nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bendisyunan me ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ikaming mikabus ibat karing tanikala ning pamikasala, mitmung tula ke sanang manaya king panyatang na king ligaya ning kekaming Talapangabus. Potang ibulalag na king yatu ing kekang upaya at lugud. Iti aduan mi king lagyu na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pu king dalit para king pamagsadya karing ain. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Ing siwala pupulisak na, misadya ing dalan ning Ginu, itulid yu ing dalanan na, datang ya ing kekatamung Dios. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Pamakilaban mapupus na, ding bulag wa manatip na la, ding maklak makaramdam na la, ding pile teterang king tula. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Balang kulkul tambakan la, bunduk-bundukan patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, iyampang mi iting tinape at alak. Samantalang sisiwan da ka ngeni, tanggapan mu sana reting ain at antabayan mu kami king pengaku mung bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo dinatang ya, datang ya pa, ing Birhen Maria mibait ya. I Kristo dinatang ya, datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanalugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Datang kekami ing kayarian mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Iti pu, mikakapatad, masia tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Panalangin king Banal a, talakad tamu pu. Panalangin king Banal a Espiritu para king Synod on Synodality. Makatalakad kami arapan mu, o Banal a Espiritu. Abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud mung talataid mi, abayan mu kami. Mamale ka karing pusu mi. Ituru me ing sukat ming dalanan, at nung makananu mi yang pamaralanan. Mayna at makasalanan kami. E mu kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan padulung king maling dalan. Ni ing pamangabiran, ilisyan na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisan metung mi, ban kanita makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturu king alang anggang bie. At e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun, king kametungan ning Ibpa at ning Anak, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iti sanang pamakinabang mi, ituru na keng lugud king kekang kayarian. Ing kayang pangaku at kapanayan, antabayanan na ke sana keti king yatu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti murin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngening luguran ing Dios at ing kaparang tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras. Magandang araw, marami pong salamat. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya tana ngan. Datang ya, o datang ya ing Ginu, nya magsadya tana. Malapit na, malapit na ing panyatang ning Ginu. Sablang kulkul